Со правости погибли законодатели, прокиснися хлебство всякая скверна. Спаси, Боже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Именем Господним благослови, Отче. Троице, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава во висините Богу, и на земята мир, между човеците благоволение. Слава во висините Богу, и на земята мир, между човеците благоволение. Слава в вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще возвестят хвала на Тебе. Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Господи, в яростта си не ме изобличавай, и в гнева си не ме наказвай, защото Твоите стрели се забиха в мене, и Твоята ръка тежи върху ми. Няма здраво място в плътта ми от Твоя гняв. Няма мир в моите кости от греховете ми, защото беззаконията ми превишиха главата ми, като тежко бреме ме притиснаха. Смърдят и гноясват моите рани поради безумието ми. Аз се прегърбих и съвсем се наведох, цял ден ходя натъжен, защото чреслата ми са цели възпалени и няма здраво място в плътта ми. Изнемощях и извънмерно съм съкрушен, викам от мъките на сърцето си. Господи, пред Тебе са всичките ми желания и моята въздишка не е скрита от Тебе. Сърцето ми трепери, моите сили ме напуснаха, и светлината на очите ми и нея няма у мене. Моите приятели и моите искрени отстъпиха от раните ми, и ближните ми стояха надалече, които търсят да погубят душата ми. Турят мрежи, и които ми желаят зло, говорят за моето загиване и всеки ден кости кроят. Аз пък като глух не чувам и съм като ням, който не отваря устата си. И станах като човек, който не чува и няма в устата си отговор, защото на Тебе, Господи, се уповавам. Ти ще чуеш, Господи Боже мой. И аз рекох: да не възтържествуват над мене моите врагове. Когато се колебае ногата ми, те се големеят над мене. Близко съм да падна и скръбта ми е винаги пред мене. Беззаконието си съзнавам, съкрушавам се заради греха си. А моите врагове живеят и крепнат, и ония, които ме ненавиждат без вина, се умножават, и които ми връщат зло за добро, враждуват против мене, задето следвам доброто. Не ме оставяй, Господи Боже мой, не се отдалечавай от мене, побързай ми на помощ, Господи, Спасителю мой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Благославяй, душо моя, Господа, и цялата моя вътрешност да благославя Неговото свято име. Благославяй, душо моя, Господа, и не забравяй ни едно от Неговите благодеяния. Той прощава всички твои беззакония, изцелява всички твои недъзи, избавя от гроб твоя живот, увенчава те с милост и щедрости, насища с блага твоето желание, подновява се като на орел твоята младост. Господ дава правда и съд на всички обидени. Той показа своите пътища Моисею, на Израилевите синове своите дела. Щедър и милостив е Господ, дълготърпелив и много милостив. Той не се гневи докрай, нито се вечно сърди. Той не ни стори според нашите беззакония и не ни въздаде според нашите грехове. Защото колкото е високо небето над земята, толкова е велика милостта на Господа към ония, които се боят от Него. Колкото е далече изток от запад, толкова е отдалечил Той от нас нашите беззакония. Както баща милува синове, тъй и Господ милува ония, които Му се боят, защото Той знае нашия състав, помни, че дните на човека са като цвят. Като трева, като полски цвят. Той знае нашия състав, помни, че ние сме пръст. Дните на човека са като трева, като полски цвят, тъй цъфти той. Понесе се над него вятърът и няма го, и мястото му вече го не познава. А милостта на Господа е от века и до века към ония, които Му се боят, и правдата Му е върху синовете на синовете, които пазят завета Му и помнят заповедите Му, за да ги изпълняват. Господ е поставил своя престол на небесата и царството Му всичко обладава. Благославяйте Господа, всички ангели Негови, крепки по сила, които изпълнявате Неговата дума, като слушате гласа на словото Му. Благославяйте Господа, всички Негови воинства, Негови служители, които изпълнявате волята Му. Благославяйте Господа, всички Негови дела, всички места на Неговото владичество. Благославяй, душо моя, Господа. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Ты си нашето упование, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Тебе, Господи. Аминь. Бог е Господ и ни се яви. Благословен е идещият в името Господне. Бог Господ, глас четвърти. Бог Господ и яви се нам. Благословен гряди во имя Господне, Бог Господь явися нам. Благословен гряди во имя Господне, Бог Господь явися нам. Благословен гряди во имя Господне, Бог Господь явися нам. Благословен гряди во имя Господне. Велия вери чудесе в пещере, яко в чертозе царском святи седм отроци пребыша, и умроша без тли, и по мнозех временех восташа яко от сна, во уверение воскресения всех человеков, тех молитвами, Христе Боже, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Агница Твоя, Иисусе, Евдокия зовет великим гласом: Тебе же нищему люблю, и Тебе, ищущи страдальчествою и с распинаюся и с погребаюся крещению Твоему, и стражду Тебе ради, яко да царствую в Тебе, и умираю за Тя, да и живу с Тобою. Но яко жертву непорочную приими мя, с любовию пожертвуюся Тебе, тоя молитвами, яко милостив, спаси души наша, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Дево пренепорочная, Мати Христа Бога, оружие пройде твою пресвятую душу, егда распинаема видела еси волею Сына и Бога твоего, егоже благословенная молящи не престай, прощение прегрешений нам даровати. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Аминь. Седми глас. Церковь вопиет Ти, Христе Боже, в певке и кедре и кипарисе покланяющися Тебе, победы верным даруй, Богородицы ради, и помилуй нас. Возносите Господа Бога нашего и покланяйтеся подножию ногу Его, яко свято есть. Иже мене ради претерпевый на крест пригвождение, приими мое бодренное хваление, Христе Боже, яко Человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Крестом Сына Твоего храними, Дево, прилог бесовских избегаем, темже Тя, Богородице безневестная, подолгу воспевающе славим. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрости изглади беззаконията ми. Много пъти ме омий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Беззаконието си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мен ми яви мъдростта си. Пораси ме с исоп и ще бъда чист, омий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето си и Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвести Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжение не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение. Въздигни стените иерусалимски. Тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение, тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Мира сущая тленная презревше и нетления дари приемше, умерше кроме тления пребиша. Темже востают по многих летех все погребше лютих неверие. Яже во хвалении днес верный восхваляюще Христа воспоим. В уверение на Възкресението празнуваме днес паметта в четвъртия ден на месец юли на светите седем отроци в Ефес, блаженно заспали и след много години се събудили като възкръснали. В този ден празнуваме паметта на светата преподобномъченица Евдокия. По техните молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще и превозносяще во вся веки. В пещи отрочестей прообразил еси иногда Твою Матерь, Господи, образ же сия из огня изымаше, неопално входящия, юже появявшуюся Тобою концем днес и превозносим во вся веки. Богородице Матерь света, песнь возвеличим. Величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе, Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Яко призре на смирение раби Своея, се бо отныне ублажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Яко сотвори мне величие сильни, и свято имя Его, и милость Его в роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Низложи сильныя со престол и вознесе смиренныя, алчущия исполни благ и богатящияся отпустити. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Яже прежде солнца светильника Бога возсиявшаго, плотски к нам пришедшаго из Богодевичу, неизреченно воплотившая, благословенная, всечистая, Тя, Богородице, величаем. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Крест, Хранитель всея вселенныя, Крест, красота Церкве, Крест царей держава, Крест верных утверждение, Крест ангелов слава и демонов язва. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Оружием честнаго Твоего креста вооружишася страстотерпцы Твои, Слове, сопротивныя силы твердо победиша, и с Тобою, Христе мой, всех царю царствуют вкупе, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воистину Богородицу Тя исповедаем, Владычице, Тебе ради спасши ся, ибо Бога неизреченно родила еси, разоршаго крестом смерть, к Себе же привлекша соборы, с нимиже Тя восхваляем, Дево. На Тебе слава подобава, Господи Боже наш, и на Тебе славу отдаваме, на Отец и Сын и Святыя Дух, сега и всякога и во веки веков. Аминь. Слава на Тебе, Който си ни показал светлината. Слава във висините Богу, и на земята мир, между човеците благоволение. Хвалим Те, благославяме Те, покланяме Ти се, славословим Те. Благодарим Ти заради великата Твоя слава, Господи, Царю Небесный, Боже Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе, и Святый Душе, Господи Боже, Агнец Божий, Сыне на Отца, Който вземаш върху Си греха на света, помилуй ни. Ти, Който вземаш върху Си греховете на света, приеми нашата молитва. Ти, Който седиш одессно на Отца, помилуй ни, защото само Ти си свят, само Ти си Господ Иисус Христос, за слава на Бога Отца. Амин. Всеки ден ще Те благославям и ще прославям Твоето име во веки и в век века. Господи, прибежище си бил нам от рода в род. Аз рекох: Господи, помилуй ме и исцели душата ми, защото съгреших пред Тебе, Господи, към Тебе прибягнах. Научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог, защото от Тебе е изворът на живота, в Твоята светлина ще видим светлина. Продължи милостта Си към тия, които Те познават, сподоби ни, Господи, през тоя ден да се запазим от грях. Благословен си, Господи, Боже на отците ни, и хвално и прославено да е името Ти во веки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна. Делата на ръцете Си не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава. На Отец и Син и Святия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Исполним утреннюю молитву нашу. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Пресветая Богородице, спаси нас. Аминь. И духови твоему. Тебе. Господи. кедре и кипарисе, покланяющихся Тебе. Обели веры даруй, Богородицы ради, и помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Иже мене ради претерпевый на крест пригвождение, приими мое бодренно хваление. Христе Боже, яко Человеколюбец, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Крестом Сына Твоего храними, Дево, прилог бесовских избегаем, темже Тя, Богородице безневестная, подолгу воспевающе славим. Благо е да славим Господа и да воспеваме Твоето име, Всевишний, сутрин да возвестяваме милостта Ти и истината Ти всяка нощ. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Venia, veri, venia, вери, чудесе в пещере, яко в чертозе царском, святии седем отроци пребыша, и умроша без тли, и по мнозех временех восташа яко от сна, во уверение воскресения всех человеков, прех молитвами. Христе Боже, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Агница Твоя, Иисусе, Евдокия зовет верным гласом. Тебе женише мой люблю, и Тебе ищущи страдальчествую, и распинаюся, и погребаюся к крещению Твоему, и стражду Тебе ради, яко да царствую в Тебе, и умираю за Тя, да и живу с Тобою. но яко жертву непорочную приими мя, с любовию пожершуюся Тебе, тоя молитвами яко милостив спаси души наша, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Тя величаем, Богородице, вопиюще: Ты еси гора, от неяже неизглаголанно отсечеся камень, и врата адова сокруши. Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй ны. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй ны. Господи, помилуй. Господи, помилуй ны. Господи, помилуй ны. Господи, помилуй ны. Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Аминь. Молитвами Богородицы спаси, спаси нас. Молитвами Богородицы спаси, спаси нас. Молитвами Богородицы спаси, спаси нас. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебе, Господи. Яко Твоя держава, Твое царство и сила, и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Спаси ны, Сыне Божий, во святых древенцех поющия Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, во святых древенцех поющия Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, во святых ребензи поющия Ти. Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне, Слове Божий, безсмертен сый, изволивый спасения нашего ради воплотитися от Святыя Богородицы Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся, распнийся же, Христе Боже, смертию смерть поправый, един сый Святыя Троицы, прославляемый Отцу и Святому Духу, спаси нас. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Владычицу нашу Богородицу Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Аминь. Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидешь во Царствии Твоем. Блаженны, блаженны нищии духом, яко тех есть Царство Небесное. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша многа на небесех. Приидите, поклонимся и припадем ко Христу Спасителю. Сыне Божий, во святых дивен сый поющия Ти. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Велия веры чудесе в пещере, яко в чертозе царском святые седмо Троицы пребыша и умроша без тли, и по мнозех временех восташа яко от сна, во уверение воскресения всех человеков, тех молитвами, Христе Боже, помилуй нас. Агнеца Твоя, Иисусе, Евдокия зовет великим гласом. Тебе, женишем мой, люблю, и Тебе, ищущи страдальчествую, и распинаюся, и погребаюся крещению Твоему, и стражду в Тебе ради, яко да царствую в Тебе, и умираю за Тя, да и живу с Тобою. Но яко жертву непорочную приими мя, с любовию божившуюся Тебе, Твоя молитвами яко милостив спаси души наша. Пустынное и безмолвное житие возлюбивши, во свет Христа Жениха Твоего усердно потекши, и тото благое иго во юности Твоей вземши, крестным знамением мысленным врагом мужески вооружившися, постническими подвиги постом и молитвами, и слезными каплями углие страстей угасила еси, достославная Параскево, и ныне в небесех чертозе с мудрыми девами предстоящи Христу, моли о нас, почитающих честную память Твою. На горе преобразился еси, и якоже вмеща ко ученицы Твои славу Твою, Христе Боже, видеша, да егда Тя узрят распинаема, страдание убо разумеют вооное, мирови же проповедят, яко Ты еси воистину Отче сияние. Господи, помилуй. Яко свят еси, Боже наш, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. И Духови Твоему. Прокимен, глас седмый: Превозносяйте Господа Бога нашего, и се покланяйте на подножие Тому, то е свято. Господь царува, да треперят народите. Из Первого послания на святия апостол Павла до Коринфяните чтение. Братя, кога се събирате, всеки от вас има кой псалом, кой поучение, кой език, кой откровение, кой тълкувание. Всичко да става за поука. Ако някои говорят на непознат език, нека да говорят по двама само или най-много по трима, и то подред, а един да тълкува. Ако пък няма тълковник, те да мълчат в църква, а да говорят на себе си и на Бога. Пророци пък да говорят двама или трима, а другите да обсъждат. Но ако дойде откровение някому другиму, който седи, първият нека млъкне. Тъй един след други можете всинца да пророчествувате, та всички да се поучават и всички да се утешават. И пророчески духове се покоряват на пророци, защото Бог не е Бог на безредие, а на мир. Тъй е по всички църкви между светиите. Жените в църквите да мълчат. На тях не е позволено да говорят в църква, а им е позволено да се подчиняват, както казва и законът. Ако пък искат да научат нещо, нека да питат мъжете си вкъщи, понеже е срамотно жена да говори в църква. Нима от вас излезе Словото Божие, или само до вас достигна? Ако някой се мисли, че е пророк или изпълнен с Дух, нека да разбере, че това, което ви пиша, са Господни заповеди. А който не разбира, нека не разбира. И тъй, братя, показвайте ревност за пророчествуване, но не забравяйте да се говорят и езици. Всичко да става с приличие и ред. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. И духови твоему. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. По онова време Исус влезе в Божия храм, изпъти всички продавачи и купувачи в храма, прехатури масите на менячите и пейките на гълъбопродавците и казваше: „Писано е: Домът ми дом за молитва ще се нарече, а вие го направихте разбойнишки вертеп.“ И дойдоха при него в храма слепи и хроми, и той ги изцели. И като ги остави, излезе вън от града за Витания, дето и пренощува. А на утринта, връщайки се в града, огладня. И видя край пътя една смоков вечен плод от Тебе вовеки, и смоковницата веднага изсъхна. Като видяха това, учениците се почудиха и казаха: Как тъй веднага изсъхна смоковницата? Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Братие сии от всея душа и от всего помышления нашего отцы. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю Боже отец наших, молим Се, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Боже Богородице, милости Твоея молим Се, услыши и помилуй. Господи, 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 помилуй. Бог и Святый Дух, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Паки, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Державою Твоею всегда храними, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Аминь. Ние, които тайнствено изобразяваме херувимите и пеем на Животворящата Троица трисветата песен, нека сега да забравим за всички наши житейски грижи. Шести глас. Святейшего отца нашего митрополита, митрополита Софийского, патриарха Болгарского, и священнических наших и диаконский чин да помянем, во благо Царствия Твоего, всегда, ныне и присно и во веки веков. Блаженного священнослужителя нашего императора Александра Николаевича и всех воинов пасших на поле и пораненых за веру, освободителей Отечества нашего, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков. Блаженнопочившего экзарха нашего Максима, Иосифа и Стефана, блаженнопочившего патриарха Болгарского Кирилла и Максима, и всех архиереев, иерейхов наших и диаконский чин, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков. Дитеров, приможников, дарителей, богоукрасителей святаго храма сего, предстоятеля, священнослужителя, настоятеля святаго храма сего, и нашите починали, живи и починали. Благочестивых православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков. Нашите живи сродници и починали сродници. Тади подеме, Царе на славата. Аминь. Яко дам Царя всех подымем ангельскими невидимо дариносима чин ми. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя. Исполни молитву нашу, Господи. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Днесь во совершенна, свята, мирна, безгрешна у Господа просим. Подай, Господи. Мирна, верна, наставника, хранителя душ и телес наших у Господа. Подай, Господи. Грехов и прегрешений наших у Господа. Подай, Господи. Болезней душам нашим, мира миру у Господа просим. Подай, Господи. Живота наших, мире, покаянии, скончаться у Господа просим. Подай, Господи. Христианстве кончине живота нашего, без болезней, непостидный, мирный, доброго ответа на Страшном судище Христове просим. Подай, Господи. Пречистую, преблагословенную, славную Владычицу. Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Щедротами Единородного Сына Твоего, всем благословенная еси, со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. И духови твоему. Двери, двери, премудростию вонмем. Отца и Сына и Святаго Духа, Троицу единосущную и неразделную. Двери, двери, премудростию вонмем. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, Светлина от светлина, Бог истинен От Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Когото всичко е станало, Който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Дух Свети и Дева Мария и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа Животворящия, Който от Отца изхожда, Комуто се покланяме и Го славим наравно с Отца и със Сина, и Който е говорил чрез пророците. В една свята, съборна и апостолска Църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Станем со страхом Пресвятого Возношения, мире приносити. Милость мира жертву хваления. Господа нашего Иисуса Христа, и любви Бога Отца, и причастия Святаго Духа, буди со всеми вами. И со духом твоим. Сердца. Имаме ко Господу. Достойно и праведно есть покланятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице единосущней и неразделней. Победную песнь поюще, вопиюще, взывающе и глаголюще: Свят, свят, свят Господь Саваоф, изполнен небо и земля славы Твоея. Осанна в вышних, благословен грядый во имя Господне, Осанна в вышних. Приимите, ядите сие есть Тело Мое, еже за вы ломимое во оставление грехов. Тебе благодарим, Господи. Достойно есть, яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную и Матерь Бога Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя Господи, святейшего отца нашего Неофита, митрополита Софийского, патриарха Болгарского, якоже даруй святый Твой Церкви в мире целой, честно, здраво да действующа, право правеща Слово Твое истины. И всех, и вся. И даждь нам единия милости, единия в сердце, совете, в Аминь. Богу и Спасу нашему Иисусу Христу. И с духом твоим. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Тебе, Господи. И сподоби нас, Владыко, со дерзновением в неосужденной смерти призывати Тебе, Небесного Бога Отца, и глаголати. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. И духови твоему. Господеви припомните. Тебе, Господи, Тебе, Господи. Единороднаго Сына Твоего, с Нимже благословен еси, со пресвятым и благим Един Свят, Един Господ Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. Радуйся, невесто неневестная. Радуйся, велия веры чудесе, во пещере яко в чертозе царском, святии седмь отроци пребыша и умроша без тли, и во мнозех временех восташа яко от сна, во уверение воскресения всех человеков, тех молитвами, Христе Боже, помилуй нас. Чистая Дево Владычице, неблазная Богородице, радуйся, невесто неневестная, Дево Мати Водительнице всеоросенного, радуйся, невесто неневестная, Вишняя небес луче светлейшая, радуйся, невесто неневестная, радость девических ликов ангелов высшая, радуйся, невесто неневестная, светлейшая небес света чистейшая, радуйся, невесто неневестная, небесных воинств всех чистейшая, радуйся, невесто неневестная, Марие Приснодево, мира всего Госпоже, радуйся, невесто неневестная, неблазная невесто всечистая Владычице Пресвятая, радуйся, невесто неневестная, Марие невесто Водительнице, радости наша виновная, радуйся, невесто неневестная, юнице Неба Царице, Мати Пресвятая, радуйся, невесто неневестная, Честнейшая Херувим преславнейшая, радуйся, Невесто Небесная, безблудных Серафим престолов высшая, радуйся, Невесто Небесная, радуйся, пение Херувим, радуйся, хвала Ангелов, радуйся, Невесто Небесная, радуйся, песнь Серафим, радость Архангелов, радуйся, Невесто Небесная, радуйся, мире и сладость, пристанище спасения, радуйся, Невесто Небесная, чертоже слова священны, цвете неувядания, радуйся, Невесто Небесная, радуйся, раю сладости живота вечнаго, Иисусом причастник, яви мя живота вечнаго. Радуйся, Невесто Небесная. Благословен гряди, благословен гряди во имя Господне, Бог Господь и явися нам. Още три стихчета, много щях да забава, ако не бе беше кочето. Видехом свет истинный, прияхом Духа Небеснаго, обретохом веру истинную, неразделней Троице покланяемся, Та бо нас спасла ест. Много ще се бърза, като свърши по-рано. Аминь. Да исполнят ся уста наша хваление Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобил еси нас причастити ся святым Твоим божественным, бессмертным и животворящим тайнам. Соблюди нас во Твоей святыни, весь день поучати ся правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Прости приишли божественных, святых, пречистых, бессмертных, небесных и животворящих Страшных Христов, мы тайну достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. 3 минути си е много спестено време. 3 минути по-рано да свършим. Господи, помилуй. Тебе, Господи. Аминь. По имени Господни, Господи, помилуй. Мир миром Твоему, даруй Церкви нашей, народу нашему, престольному воинству, всем людям Твоим, яко всяко даяние и благо, всяк дар совершенен. Аминь. Буди имя Господне благословено, ныне и до века. Буди имя Господне благословено, отныне и до века. Буди имя Господне благословено, отныне и до века. Господи, помилуй ны. Аминь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче, благослови. Пречистый, преподобный, святых отцов, Матери, святых сон, всех славных апостолов, святых сон, преподобных мучеников, преподобных и богоносных отец наших, святых равноапостольных соборских просветителей Кирилла и Мефодия, святых Павла, царя Бориса, иже святых отца нашего Климента, архиепископа Охридского чудотворца, преподобного отца нашего Ивана, пустынножителя Рильского чудотворца, иже святых отца нашего Ивана, архиепископа Константинограда Златоустого. Тех молитвами, Христе Боже, помилуй, спаси нас. Аминь. Тех молитвами, Христе Боже, помилуй, спаси нас. Аминь. Тех молитвами, Христе Боже, помилуй, спаси нас. Аминь. Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Аминь. Возлюблю Тя, Господи, крепосте моя, Господь утверждение мое и прибежище мое, Избавитель мой. Во уверение на воскресението от мертвите. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Конец и Богу слава.